Ginapanindugan kang local government unit kang Patnongon pinaagi sa pagpamuno ni Mayor Henry Mondejar ang ana executive order nga ginpapanaog bahin sa Barangay Road kang Barangay Amparo nga ginsaraduan kang pamilya Sumog-oy. The Task Force Infrastruktura to remove, which was kang mga Sumog-oy sa makita natun sa Barangay Amparo, Patnongon. Nagporma ako kang task force infrastruktura para sa pag-implementa mga structures nga ginbutang, mga plantings nga ginbutang ni Sumog-oy, barangay roads namun nga makita sa Barangay Amparo. Sa certification nga naghalin sa DFI nga ang road nga gin-divert kang mga Sumog-oy is a public land. Wara ti rights si Sumog-oy nga mag-claim tungod kang roads is a public land as certified by a regional office. Dugang pa ni Mayor Mondejar, pira run ka notisyar ang ginpalab-ot sa natungdan, pero wara gid masapak ang sulat kang munisipyo. Tungod gani may order run. Ay, kaina pa kami nga gaistorya kana, gani nga ti daw medyo atrasado bala, no? Amo ra gani nga kuon ko kana nga ay ang order rugyan run, so nagalagas kami ka tiyempo. So, amo lang inaano ko kana nga kon boluntaryo nanda ibul-un dya mga nuisance structures o kon ang team ang magahimo. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.